Kari, nanggi nupibu kanana pukriba. Magi soingang si tabado poidose prok-prok ekchaida. Isa nupido pauhan malaktabanina si krabra. Kadayda kari tauribage haina nuksa thina leiban. Nang madu khangde. Aigi nupi ikuttagi munkiba misakto lemna tharo hajinidi. Chachi. Masidi aikoina wayan ba yarar. Laipak ni thawda taklaga. Mana mase tat na ba phujani mase. Sasi kanade. Hai. Nangi haktakta aise. Konungi kay sumsang yauba tare ko. Baba, chasigidoroge. Ai tawgiyong. Ningthawdo ai chummaji khanglaga phubudi lairadana nupi mapado awaba tani. Macha nupisu aingonda pigho hairakani. Jaisu saba lalup sukaba soirero. Yamsibu kana leke. Yamsibu kana leke. Kari takbigadaba. Nangla. Choingangi mapa hairise. Ahoy mane. Kari. Nang nasase. Objek ining thongno konongda laktaba yade haina yathang tawthare. Kari noina tawgadaba sibo. Sana konong karo haiba. Baba. Kari sukibiru. Ningthog sumini sana tikidoroge baba. Ining thogi manai. Ayeng soidana laksage. Ningthogda tambiuko. Ai ipada natte. Ai sulakani ne tambiu. Ibungodi harakte. Ipa khaktani. Aisu soidana ining thongna kawgadaba leire. Isana khangna kawdringaida aina hana laksage. Yoro. Loiredana. Amatang pokpagi ngawdrang phaidrangba. Ngang ba isa na hakna napa aise lemon kangduna sihandoriba. Ipagi matuna masohaloyna. Yengodana. Hera. Nacha ai nupi na sakine. Hayum sidaba. Hayum nadaba. Loiredana ide. Hare. Ibungo. Satoribu khongsatsi aphanungai nati. Napasi halakani thasiri. Kaisum sangda dum thamkrani. Ima, ai yaung satkadabani. Nungsa thibirun. Madu yaroine. Ningthau manai sing adunadi nangbudi lao hairakten. Aina thokpa itomda chachabi. Moi mapa. Nadomta satpabudi nasanu pasi yawbanadi phagani. Ining thauna kauribase aibunine. Nasanu pa miriam khakas yawdi haibanini mama nangba. Baba, chatta chasi. Aina thokpa tawge ke doge. Soingangangi haigera, soichat ngangi haigera, chungangangi haigera. Ai thokpa tawge baba. Asumna, soingang ado mapagi matung inaduna sana kunga chatpa yawgre. Asum lakpana kunungi thongal yawrakle. Kunungi sana thong panabasingna thatladuna. Kari maramgi changbigadoribuna. Ningthaugi ayaba laukige. Ngaktang leibiram. Ai. Ningthauna kawbani. Aigi paase. Noina changhandredana. Hallasu bera laiteko. Ngaktang leibiram ko. Ningthauda pau pijaroge. Asumna. Ningthau manaidu sangkhibadu ngaihak ngairam. Manaidu prap tholaktuna amuk haire. Soingangi mapadu changalao hai. Soingangi mapa karambada. Nakoy ani magchang madiyar. Hey, nang di sang bayaroy haibani ne. Nang di sang bayaroy. Ahal sitan. Ningthong na harakudunoy gyan tadrene. Khwaidagi maru oribase. Ay. Soingang haibadudi ay ni ne. Soingang mapa ka changlo harakpani. Hurin soingang di kaday. Mapa khakta thajal ei di dana nakoy dani phangjani ko. Karino ne taisiba. Soingangi mapa hairaga soingang yarukti kaiginodana ipasi amuk thadoroklabadi nakoina taisagadaba mandeko. Tausibu changalasi hairibro. Jangan kasih dah itu. Parak amuk tarak tena koren. Oh,
야래 야래. 짱비로 짱비로. Kana Kari haini Ining thong na kawibadagi lakjabani. Naming kari kauba Nana aikhoi choingang mapa machani. Khangle Pam Nupi mapa su laklani Khulgi thawura yaw Oh Haina ringai da lakpu laini Yare Kari haina raba Thawura na wari yedo Mayek siyang na haibira Asum tawbani iningthaw aigi khunjagi wathok nupi mapan aiga lakminariba asina Maru oiba waduda haya Wakoi suduna laigan Hairo iningthaw nanai asi machanupi ase mangda phamliba nupa asigi machanupa asina mahakna chel adaga nupi purakle haiduna ipau haidokpa amatasu tawdana numit hubni marini leisina Numittu soirida. Kanano Nang wa nganglakino Mi amagi wa ngangba loidringaida Wa marak talakan laipaki chanabin nupi chelabadi cheliba nupa mayunggi ahal lamansing pau haidokpa haiba ase chanabi oina tawnariban pau hanba laktrabanina mapa oibadi mathwai wareda asomdana koithi thinare thiruba kandana machanupa asina lamhangda nupi aduga Pau hanba soiba yadi khangi. Hannabagi tongnari. Mabu wangangaba se yawhandaba pai. Mapa sida oina wahang pahong biyo. Ngai ko pakham Nahak wa marak talaklana Ahan da hangi Ahan Nahak din nasano pa si Nupi siya labadi Nupa mayum oiragadi Nupi mayum na pao haidokpa Handokpa tonglay kangdam Nangi nasano pi atopa Mi masada sin masung batawrabadi Bauhan balak bro iningthaw nanai ha khangje pau haidokpa ase tawdraba yadraban adubu handaki isanupagi nupi khusela se iningthaw ahal oiba mama mapana karigumba amata khangawdri masina maram oiduna hanba chachadaba Nasano pa na nupi asibu chiledana Pao amata pirakte iningthaw maduna maram oiduna pau hanba tawjakhidaban Pau handok pam thokpa handok tana. Tumin na laisandana. Nupirongi imung manong ahalaman topam kangdana. Kangaw na dana ahing nung tilnamidang. Wisihin chiyanari. Asiguma tabaga sining tao. Kana sutong na di. Nupa mapa Nahak ngawro Natraga na Chanabi ngaloy haiduna nang matimsing na libra Nahak nasano pisin bachungba yawraga Nupa mayum na pao matahalaktrabadi Hey Nahak su nasada bu karam tawriba na wadana Hawai waroy dro aduda iningthaw aigi sa si yumda nongmanini halakte haiba khanglabasu nupi sele haibagi paudi amata phangdabanina karamna kanada wakhallasina sajillaga pau halugani nanai aisu nupi tarama thoini pokliba aingondadi iran season bigana iningthaw Pare Nasano pa na pao pidabadagi Pao hanba ngamdre haibada Ningthaw ay na yar Nahaki nasano pagi maran Mahaki loy na magtar Nasano pa daw Kaukalan ki Ado ay wahang nanai isanu pa choy ngang ni iningthaw gi mangda phamlibas Migi masano piya masielaga Garigi imungi ahal laman Nahak na pao pidana Yum naga sangdana Lamhangda yarakliba Nahak Tataruk bandi uway batar Ining tao. Bandi ibudi oibige. Bandi oigadabasi. Ay oiramloida ining tao. Kari Nahak na sanabigi wangmada tabak tawraga Bandi uwaygadaba asibo Ay oiramloy kakahaydanaga Ay Wadudi nahak Ang awaswing ang ngangba minidana Aina haijabudi ining tao. Aina aduk wana nung sinazaduna.
matam kaya kaithok kuweraga chenjariba nupini mathong huktaba mapa asina mi kaya nektuna phuba chaiba tawduna aigi nupido aigi imang maktada soro chingduna pukiban ngasimak aigi nupi pidaba yaroi iningthauda aina wakatchariba asini mapado yana minung silaitaba misakni ai yamna pende iningthau he pakhang nang katu karan ngangana lamhang de chana pibo namit mari mangani thammada natana tin kang kak phai marakta lehen bagi ningthau na chairak pihan gani nang nasana pido hojmak pro machin hangna sine ngaiko nupi adugi masin hangbagi wa darkar laite masana yaduna sieliban nahak natomtana masana yadaba nupi amabu phaba punba kaidaunungda ngamlo kobi iningthau nanai ai yamna pende tumilleyo nahak na kaukhatlu hairaga aina kaugadra nahak na nganging ngangba yaba nate masai konungni iningthau nupa asina ngangning haiduna pangangda ngangbadi yabra nangumna maram chai chade khangdana wa ngangadaba mido aidi natte hojikta ngangkhiba mayamdudi kari ngangkriba iningthau masi wari sanadabana hena phagani achumbagi mamangda aranma kyam kuina lepkani wa nganghaningoi mai pakloiko nakhoi ani magamuk tumina laiko ningthau aina wayen tin kang marakta kaina aini hena pakatchadana aigi nupidubo tin kang sikhini yamna wana honajaribani aduga machani haiduna pangangda ngangjari magi macha oijarabasu aigi nupini ningthau aini hena thawai wajaribani hojikti aigi haibadu oirabanidana aina pomnamak loina phanaba singani iningthau yarabadi nupido ngasima iningthaugi mangda pujakhagi inaising tharaga amukta kokatpiyo nangna hekta hairaga iningthauna kokatkadaba natte mapa aina nangbu iya oiba pamde isado mangning mangjasanu mayum pandana laisanu nanguma choingang amada isanu pithajaba pamde ai iningthau bebar kai habidi habinuko ai yamna pende nupa asina pokcharabasu hojikti chanabigi matungina pakhang naingonda yum palage machanupi mangna silibu nupa ase mapa ase iningthauna niyam chumna wayanbiu mahak mapa oibada matik chadaba nupan aina lobigi harisi marai bok pharaban aina aidi lobo ngamlaroyedana hairaklabadi kanana namdana pisinba ngambagi yengsi nupi dugidamakta yenglaga nupi se ningthau aina kainaba ngamlo aidi khara ngangjabagi wan ai minam soriba pamdaba mini ningthau ngasimak ipa isa pullingida pukhinaba naya thangaijari ningthau magi wangang sitabada khoida hosi langkhat lakkadawreda nanguma choingang nganglaga matam lenba isanu pidubu chara nama phau pijaba ngamlo iningthau magi mawa silobigana bau hanba handaba haibadagi wada tongana mukta thamko madu soinaba kharalai soidaba landaba ngambabu kana yawbagi aduna nasana piyada ngasimak puhankis maduna mapa oibana haki mai pakani iningthau ai wafam madu yaba ngamlo wayin binaba wakat laklabanina ningthau ai di wayin biraban nasana piyada konongda hojima puhalo Hoy iningthau na takpiribada nanay nupa mayum amadi nupi mayong giyay phaba loinamak oiragani khanja manai ama aniga tawduna mapadu machana pidubu lawba chatkre numidang wainamda mapa macha mamogu loinana yumda halagle machana pagi choingangna adumna ngangba sakpa tawrakani haina sukhan khallude mapadu haraujare nupi mapadu khulgi thaubureladuga maya kumlaga khoidau sawatuna hankre luhongba
kanya katpa amatta tawde. Asumna, choingang na pangang dangang silaga magi pandam madu heg phangi. Adabu, mi amatana mabu ningthi nungai na haina bidi. Nupi thidringai na thidringai ni. Mama mapa na ngang basakpa haujikti mahausadagi yamna henkre. Ay, nupi thirabadi nupi ado thakpa ngamnanaba hona. Pakhang oiringai na oiringai. Nganglaga sen la uyar. Nongmagi sari thakliba ase. Sen yam kraponi ni nupa nangbo. Choingang nupi na so mama mapa na ngang basakpa du tabada ikaiba na loirabani. Magi nupi du na choingang da heg tumin na ngangi. Nupa nangbo mi ataiga amukta manahalo. Hamaga chaba yaba nate. Thaba inkhang yausilo. Nongan baga machi masida phamlaga. Waso inganglaga mi na sunuksidi. Ima baba na sunuksidi. Inembo ikubo ase. Yamna wana. Yumpan mangam na pohonari se. Nangso wakal khara khalo. Hai, moi gizidine. Waragi na tawjabani. Taba yaba wangango. Iku inem na taradi. Nangbu ningthi nungai na ngangloi. Waja sanu kedoge. Wajagi maran khoira medani. Phana yamna komna lawin khon mayam dagi chaba thakpa hindokna leiramni bani. Yon dana machana bi sangbai ma puksilaga awong on honabada laina mathang chathokre dana. Macha tab thagai puksilaga waba taban. Haima. Madubu makhoina ro. Isa nupi singdo mayumakai paladi. Tawpham thokpa pifam thokpani. Taibangi chatnabini. Chayam pokpan laira tali khangdaba makhoidine. Hen waba tabani. Haujik lawin khon sit nalaga aingonda onsindana tainabadi yaro. Ngasi phawda aigini haiduna karamba lawin khon machet ama yonba yaukhrabage. Nang ngangba sakpada ningthaurel haibadu oire. Ngangba khaktanadi yaroi. Mama mapa oibagi tawdaba yadaba ngaktani khalaga. Migi mamangda choptanaba hotnaribani. Nangidi kadai. Nakhoigi namana pana kari awong ohun tamlake. Aidi lawsu lawkhatte. Luhongbadi layadana. Nangise. Aigi ima ibana kari mata pirakte haiduna marau laina ngangai inine. Ai khare ikai. Nattida. Nangi pirak tabagi wa aingonda upun marik amagi wakhal leite. Tawatabu aidi pangang ngangbani. Aisu aigi ima ibana mahaipakna nangi nakta leinaba sinbidre. Madusu nangnane yumda oina chasi hairaga ngaikho haiduna namit kyanino sa sangum lamhang tumhangda charu charang marakta ahing nungthil lenkhibodo. Sum haibagi wanida. Ibema nakhoigi napado nate napa haridi sorokani. Noigi babana nungsibaduna nangini haiduna pot amatang pirakpada lawbigedaba choingang nateko. Yengudana ai sunu pamani. Huran nalada phiron poche nangi nayumdagi pirakpa khulakpa yauraba mai loina thadokani. Karige masagi damak mama mapana pirakpaba. Nangi di pisu piraklo. Aina suyaro. Aise thagi apangi choingang natini nupi nangbo. Ningthawgumna palakhidoin. Matam khara sothana leiba malhanbagi wani ne. Ahayo ningthawgumna palakadawriba. Nangonda min usitaba yaro. Khongrai niklaga chadin. Hauji aise mi mayamna mi oina udibse khajikta ngaire. Moi khanggadaba. Choingang haiduna oi thi rakadaba.